Agoo, agoo. Obɔlɔ Mawu, obɔlɔ Mawu, obɔlɔ Mawu, Tweduampɔn Kwame kɛ ŋaa asaase afia. Wɔtsɛ Nyɔŋmɔ, bo klɛŋklɛŋ wɔtsɛ ee. Wɔjɔɔ aflande nɛɛ nɔ akɛ shɔne ma fee duromɔ ni sɛɛ kpaa nɛɛ naa. Ataa nyɛ wɔkamɔ shi tamɔ gbehii. Leebi nɔ gbele wɔ. Wɔna onu, wɔna hɔnɔ. Ataa, wɔkpɔ fai. Fɛɛ nɔ wɔfee fo manye ee. Ataa nɔ gbele wɔ nɛɛ, nɔ wɔbaye wɔnu fɛɛ yɛ odɛŋ. Shweremɔ kɛ nɔyaa afee wɔ fɛɛ wɔnɔ. Ni baafee haomɔ kɛ piŋmɔ, oji wɔ kɛjɛ mli. Shweremɔ kɛ kunim afee wɔnɔ. Ni wɔbi wɔ kɛtsɔ shi kpaa. Amen. Agoo, jɛmɛ kɛ jɛmɛ. Ŋmɛnɛ ashi mɛɛ. Ŋmɛnɛ Hɔgbaa ni ma Hɔgbaa. Ŋtsɛ jɛ kɛjɛ bu kɛ bɔ kɛgbe anai, kɛjɛ anai kɛgbe ŋshɔ, kɛjɛ ŋshɔ kɛgbe koi, kɛjɛ koi kɛgbe adaŋ shwulaŋ. Yɛ nyɛbua de fɛɛ jɔɔmɔ fɛɛ kunjo kɛ blɛ nyɛ shweremɔ kɛ jɔɔmɔ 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 ee. Oo, tijari bɔfo, tijari kramɔ, na mo si kwa kwansa plus pay. Bobo, ataa naa ataa, ŋtsɛ mframa, ŋtsɛ nyɛ shwee, ŋtsɛ nyɛ ŋmaa, ŋtsɛ nyɛ shia jɔɔmɔ la ko, ya funa na ogbo. Nɛ tsawe, agbla, funu ba ye ko de ko jɔɔmɔ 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 ee. Ŋtsɛ nyɛ shi blu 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 ee. Oo, Lucifer, Satan, Leviathan, Bel. Akura, mesrɛ wo, mesrɛ wo, apiafo, mesrɛ wo, mesrɛ wo, anyɛ, eyi na ɛka nkyɛ ka gu mu. Aga wo ni hɔ ayɛ no, akwa amanfo aso ansa na adu yɛ so. Akwa mmerɛ no adu sɛ yɛmbra yɛmbɛsom wi. Akwa, ɛnnɛ yɛaba na yɛbɛkasa wo ho. Na asɛm no, deɛ ɛwɔ hɔ, anaa deɛ ɛwɔ kukuo mu no, sɛ yɛyi no pue na yɛka wo ho asɛm a, akwa fa kyɛ yɛn. Na yɛde ayɛ bɔkɔɔ. Akwa, ɛsrɛ wo. Na deɛ ɛbɛyɛ ɔsan, deɛ ɛbɛyɛ musuo no, woyi afiri hɔ. Na yɛbɛyɛ bɔkɔɔ ma yɛ. Akwa deɛ, sɛ sika asɛm na yɛ bi a, oye, ombla, omfa sika no mbra. Na yɛbɛyɛ bɔkɔɔ ma yɛ. Twa, na ɔma yɛ dwena bla wɔ fɛɛ. Yoo, miha kwɛlɔi fɛɛ manye. Miha kwɛlɔi fɛɛ manye. Miba manye kɛjɛ nuumo fɛɛ adɛŋ. Migbɛi ji Nuumo Kwashi Gbɔtui Obande ni ji etɛ. Osu fɛɛ Agbamfo Atsɛ. Yoo, mibɔi tsofaafeemɔ bɛ 2000 nɛɛ mli. Ataa mitee mikase nikpɛɛ. Mikase nikpɛɛ saŋŋ, be ni mikase nikpɛɛ diɛŋtsɛ mijo cultural, as a cultural dancer. Ni mi diɛŋtsɛ mifee group kɛ nibii. Nɛkɛ cultural nɛɛ ni mijo aloo nɛkɛ nikpɛɛ nɛɛ ni, yɛ nikpɛɛ ni mi nɔ ni mi diɛŋtsɛ kɛ aba nitsumɔ, nɛkɛ mibɔi tsofa he nii, tsofa he nibii kpɛɛ, asafoiatsɛmɛi kɛ nibii feemɔ. Etsɛ ina afii enyɔ ni mikɛshi jɛmɛ, ni miba shia, ni mibabɔi tsofa je shishijee kɛ tsofa feemɔ. Shi mibabɔi feemɔ, minako sane dã. Sane ni mibana nɔ yɛ mli pɛ ji akɛ sane ko afɔ nɔ yɛ Osu nɛɛ, kɛ migbe mɔ ko. Ni nakai nii lɛ ona tee mi hu bɛ mi nakai. Jeee nakai ni. Mijemawɔji nɛɛ ba ni misɛɛ. Ahu. Wɔ culture mli lɛ, mikɛ, mitee mifa gbɛ, miyatswa band yɛ he ko. Ni miyana nuumo ko yɛ jɛi, ni ji tsofatsɛ nuumo ko, ni ekɛ mi bakpe. Ni yɛ wɔŋ ko ni lɛ mishweɔ ehe kwraa, ni nakai nuumo lɛ kɛ nakai wɔŋ bake mi, ni wɔkɛba. Kɛ mito yɛ mli lɛ, minuɔ ni oblahii kɛ oblayei lɛ wieɔ. Ni ji asafobii lɛ titri. Kinkawe asafo kɛ Ashinte asafobii lɛ, wɔsɛɛ kɛ Ata asafo bɔ esa bɔ wiemɔ. Oo, esa akɛ ato papa nɛɛ Agbamfo Atsɛ. Esa akɛ ato lɛ Agbaŋ, esa akɛ ato lɛ Agbaŋ. Ni kɛ aba kɛ mi, kɛ aba kɛ aba jɛ. Shi miba Agbaŋ ko yeli. Mitsɛ ko ebaye. Ni mitsɛ Akoto ebaye Agbaŋ. Ni lɛ eye Dadefo Atsɛ Alata. Otefete mu yi Agbaŋ. Shi ebɛ nɔ, mi maja wɔ, ewa mi shi maja wɔ. Lɛɛlɛŋ, ahiɛ mi aahu. Ni minaa batsɛ mi, minaa Awo Mumlukutu. Ebatsɛ mi. Ni ekɛfɔ mihe akɛ ebaasumɔ koni ato mi Agbaŋ. Lɛɛlɛŋ, ebahiɛ mi aahu. Ni ewie ni mikɛɛ lɛ akɛ oo, kɛ nakai ni ewie, mɛni mɛi ewie yɛ maŋ mli, ebɛ mamɔ mi nakai. Koni matsu kɛji egba nitsumɔ naa. Mamɔ mi nakai ni matsu. Wɔbɛ ndo. Ahiɛ mi, ahiɛ mi. Ekɛ wɔjatsɛmɛi abɔi esusumɔ. Beni baafee ni abaato. Ni abɔi esusumɔ nakai. Ni amɛshɛ he ko lɛ, ni amɛtsɛ mi. Wɔgba ko ni yɛ park lɛ nɔ, ni mikwɛ bɔɔlu yɛ park lɛ nɔ. Mifɔɔ bɔɔlu kwɛmɔ shi, nakai gbi lɛ, mikɛ boys lɛ adamɔ jɛi ni wɔmiikwɛ bɔɔlu. Lɛɛlɛŋ abatsɛ mi kɛjɛ park lɛ nɔ. Park lɛ nɔ ni atsɛ mi kɛjɛ, ni mibashɔ̃ wɛtɛ, wɛtɛ, wɛtɛ. Ni mibanyiɛ nɔ ni mikɛtee La gbɛ, ni mikɛ amɛ yakpe. Ni wɔkpe ta nɔŋŋ ni amɛkɛɛ wɔbawo. Ni akɔ tsi ni akɛ mi tee ŋshɔ naa. Ni akɛ mi yaka, aka mi kita. Ni asɔle mi awo agbaŋ mli. Ni akɛ mi ba. Shi ni akɛ mi asɔle mi awo agbaŋ mli, mitsɛ fɛɛ yɛ yaa. Akɛ aloo obi nɛɛ abana agbe. Shi asɔle mi awo agbaŋ mli, aye ŋkpai. Ni awie atsɔɔ mi. Aye ŋkpai ashwie nɔ akɛ ŋkpai, nɔ ni matsu nɛ, aloo nɔ ni madamɔ naa nɛ. Aye ŋkpai ni aka mi kita kɛ tsi lɛ. Ni akɛ mi ba shia. Wɔba shia, wɔbato be. Ni akɛ mi tee agbaŋ jɛi yɛ Tema. Ni ji Nii Aboŋɔ. Ni lɛ hu atu mi awo edɛŋ. Lɛ ebamɔ mi ni eye ŋkpai kɛshwie nɔ. Ni wɔba sɛɛ, ni ababua he naa. Ababua he naa, ni akɛto mi lɛ. Ato mi yɛ Masosha We. Ni bɛ afii 5 sɔŋŋ nɛ, ni atsu he nii. Ni ayamɔ mi, ni akɛ mi ba ni atsu he nii. Lɛɛlɛŋ, mɛi ni damɔ shi ni ji mitsɛmɛi aloo nii ni damɔ shi lɛ, Awo Botwe yɛ mli. Awo Pobimɛi yɛ mli. Kɛ Osu Alata wɔjatsɛmɛi. Kɛ Ga wɔjatsɛmɛi. Bɔ wɔjatsɛmɛi ni yɔɔ sɛɛ mɔ fɛɛ mɔ yɛ mli. Ni akɛfee he nii. Awo Mɔ Kotu nɛɛ ni ata mi Nyɔŋmɔ etsɛ lɛ. Dani afee he nii. Shi Osamamɛi, Fofiemɛi kɛ nibii amɛdamɔ shi. Arimɛi, amɛdamɔ shi waa ni akɛto mi lɛ. Yoo, nɔ pɔtɛɛ ni ji Osu lɛ, kusum fɛɛ kusum ni atoɔ, mi, madamɔ naa, ejaakɛ mi ji Agbaafoiatsɛ, mi ji kusumtsɛ ni yɔɔ maŋ, aloo kusum naa daa nɔ. Wɔji fɛɛ ni yɔɔ maŋ, kɛ akɛɛ Agbaafoiatsɛ, wɔji fɛɛ ni yɔɔ maŋ lɛ nɔ ni lɛ damɔ naa. Wɔna ni wɔjatsɛmɛi fɛɛ fɛɛ bi yɛ. Agbaafoiatsɛ egbeɔ mɔ. Kɛ ofee nii ni ehiii ebagbe bo. Agbaafoiatsɛ jeee mɔ ko ni ekã shikpɔŋ aloo osɔfo ni. Shi Agbaafoiatsɛ, mi po sulɔ diɛŋtsɛ diɛŋtsɛ. Egbeɔ mɔ, ebagbe bo. Kɛ okɛ Agbaafoiatsɛ shwɛ, ebagbe bo. Kɛ wɔyɛ blema bii lɛ, amɛkɛ bo kɛha sɔŋŋ, amɛshwɛɛɛ. Amɛshwɛɛɛ kwraa. Kɛ ofee, ebagbe bo. Shi ona akɛ ni miba, mina nii akɛ Osu lɛ wɔsɔŋŋ ni. Mɛni nyɛ agbaŋ yɛ biɛ, mɛni naa jɛ biɛ, mɛni Akansua jɛ biɛ, mɛni nɛkɛ jɛ biɛ. Hewɔ kɛ mɔ ko fee nii, obaatsɛ lɛ ni okɛ lɛ awie kɛkɛ. Shi mitsɔ wa nɔ fɛɛ nɔ afee, lɛ feemɔ. Nɔ ni blema bii afee lɛ fɛɛ feemɔ. Ni eshɛ he ko ni nakai sane lɛ, nakai loo nakai nii lɛ miigba bu maŋ mli ba. Ni oba nɛɛ, bo ona migbatsu lɛ naa. Ona, wɔji babaoo yɛ mitsɛ yɔɔ, mitsɛ spirit pii. Eyɛ yoomo yɛ jɛmɛ. Wɔji lɛ babaoo. Onu shishi kɛjɛ agbo nɛɛ naa mikɛtee tsu mli yɛ agbo, yɛ jeee toys ni ona jɛ, aloo jeee shwɛmɔ nɔ ko ni ona akɛ nii nɛ. Shi akɛfeɔ nɔ fɛɛ nɔ ni sa akɛ akɛfeɔ, akɛfeɔ. Ona, nɔ fɛɛ nɔ wɔkɛfeɔ. Wɔji lɛ nɛkɛ, ja mi mikɛ bo ha kua bɛ. Kɛ mikɛ bo ha amɛ, amɛbaafee. Onu shishi. Hɛɛ, kɛ mɔ ko miija agbo lɛ naa ni eba, ni etao naagba ko, naagba ko migbɛ naa, ni eba ni ekɛfite mumɛi ni ekɛha mi, ni ekɛha wɔji lɛ, wɔji lɛ baafee. Bo ona bɔ ni eyɔɔ lɛ. Nɔ fɛɛ nɔ ni migbamɔ adesa naa, amɛbaakwɛ helatsɛmɛi jio, abaatsa bo. Kɛ po kɛjɛ Suhum, ejaakɛ nyɛ shrine ko yɛ Suhum nakai. Kɛjɛ Suhum aahu kɛba biɛ kɛ, no hewɔ kɛ obi boys abaakɛɛ bo. Kɛ eshɛ jɛi, akotoɔ shi waa. Akotoɔ mli waa, onukpa, onukpa, onukpai fɛɛ kotoɔ shi. Yɛ bɔ ni mikɛ amɛ, bɔ ni mikɛ amɛ fee yɛ jɛmɛ. Kɛ bɔ ni ana amɛshe mi gbeyei yɛ jɛmɛ. Onu shishi. Shi Osu lɛ, ni ato mi lɛ, ha ni klɛŋklɛŋ asheɔ mi gbeyei waa. Ni mitsɛ ŋkɛɛ oo daabi. Ani wɔkɛ mɔ fɛɛ mɔ baabɔi free feemɔ. Mɛi yɛ free. Free ni yɔɔ etsɔɔ akɛ, bɛ, taflatsɛ, miwu nii ahe. Hewɔ mɔ fɛɛ mɔ kɛkɛ baawie baate shi. Kɛ obaawie baate, obaasa akɛ ole bɔ ni obaaya lɛ, obaaya lɛ. Ejaakɛ, taflatsɛ, clan ko yɛ jɛi ni emɔɔ mɔ. Ona bɔ ni eyɔɔ lɛ. Ni clan yɔɔ jɛi pɛ, bɛ ni ole akɛ ni oyɔɔ kɛba pɛ, clan baakɔ bo. Ɛhɛɛ, Osu wɔjatsɛmɛi fɛɛ, wɔjatsɛmɛi mibii ni. Ni Kɛ mikɛɛ mibii, mibii ni, jeee mibii ni Nzemafoi amɛ musu mli. Shi mibii ni yɛ kusum gbɛfaŋ. Akɛ Agbaafoiatsɛ, ebii ji wɔyei fɛɛ wɔyoo. Aloo wɔnuu fɛɛ wɔnuu ni yɔɔ maŋ, ebi ni. Kɛji sane ko miigbɛ naa, ebatsɛ ebɛŋkɛ etsɛ. Ni ekɛ etsɛ asusu he. Kɛ sane ko baaye yɛlɛ ko kɛ nibii, etsɛ ji mɔ ni baadamɔ shi ni afee kusum lɛ kɛ nibii aha lɛ. Ni lɛ eklo naa kɛ nibii baashi kusum lɛ ni afeɔ titri yɛ tsɛ nɔ. Ekɛ tsɛ fee kusum lɛ kpɔtɛɛ aha. Kɛ abaawo numɔ ko lɛ, numɔ fɛɛ numɔ ni ato Agba yɛ mli. Agbaafoiatsɛ yɛ mli waa. Agbaafoiatsɛ lɛ abaatsɛ ni akɛ lɛ baasusu nibii ahe. Ekɛ lɛ hu ekɛɛ, miyabɔ wɔyei amaniɛ. Wɔyei onukpa ni yɔɔ maŋ nɔ, kɛ yabɔ lɛ amaniɛ. Kɛ ebɔ lɛ amaniɛ, kɛ akɛɛ wɔtsɛ mɛnɛ, wɔtsɛ mɛnɛ, wɔtsɛ mɛnɛ, ni wɔkɛ amɛ asusu he. Ekɛ atsɛ wɔyei fɛɛ kɛ akɛ amɛ asusu he. Ekɛɛ atsu nakai nitsumɔ kɛfee fɛo. Kusum lɛ kɛ baahi kɛ ehiii lɛ, esa akɛ wɔdiɛŋtsɛmɛi ni yɔɔ maŋ afee ekome. Wɔdiɛŋtsɛmɛi ni yɔɔ maŋ afee ekome, ni amɛfee yitso kome jogbaŋŋ. Ejaakɛ amɛji maŋ. Maŋtsɛ ko yeee wɔŋtsɛ ko onukpa. Ni maŋtsɛ ko yeee Agba onukpa. Maŋtsɛ ko yeee wulɔmɔ onukpa. Kusumfeelɔi lɛ, amɛji tsɛmɛi. Amɛji feelɔi ni akɛ, amɛ nɛkɛ, okɛ baaba kusum mli ni obaata shi yɛ sɛi nɔ. Wɔŋtsɛ kɛ Agba kɛ wulɔmɔ, amɛji mɛi ni baata sɛi nɔ. Ona, Agba kɛ wɔyoo baatsu kusum aha bo. Shi bo, maŋtsɛ kɛ nibii, otsu kusum aha wɔŋtsɛ ko, obaahe gbɛ fe Agba. Hewɔ nɛkɛ, mɛi po ni yɛ mli lɛ, esa akɛ wɔdiɛŋtsɛmɛi ni yɔɔ maŋ, amɛfee ekome. Wɔdiɛŋtsɛmɛi ni yɔɔ maŋ fɛɛ afee ekome. Kɛji wɔdiɛŋtsɛmɛi ni yɔɔ maŋ fee ekome lɛ, toiŋjɔlɛ baaba Osu. Agbo waa diɛŋtsɛ. Like kɛji ana akɛ wɔdiɛŋtsɛmɛi fee ekome lɛ, bibii mɛi ni nyiɛ sɛɛ, aloo numɛi ni nyiɛ sɛɛ ni amɛnɔ, ele akɛ kɛji abatsɛ bo, ni ekpaa akɛ, baawa afee nɛkɛ, obaakɛɛ lɛ akɛ oyaa. Obaakɛɛ lɛ akɛ oyaa shi, miyatsɛ nyɛmi nɛɛ, miyatsɛ nyɛmi nɛɛ ni afee. Akɛɛ akɛ daabi, kaatsɛ lɛ. Bɔ ni be nɛɛ yɔɔ lɛ. Hewɔ ekomefeemɔ nɔ yɔɔ. Shia fɛɛ shia ni jemawɔŋ yɛ mli lɛ, eyaa jɛi. Shia fɛɛ shia ni atsuɔ kusum krɛdɛɛ ko yɛ jɛi, eyɛ hegbɛ yɛ nakai shia nɔ. Akɛ ni efee Agbaafoiatsɛ, mitsɔɔ maŋsɔ. Mikɛ mɔ ko bɛ. Ekolɛ kɛ mɔ ko kɛ mi bɛ Osu nɛɛ mile. Shi mikɛ mɔ ko bɛ Osu. Mikɛ mɔ ko hu etsɔɔ maŋsɔ. Akɛ mɛnɛ, ekolɛ yɛ he aloo yɛ biɛ, mikɛ mɔ ko etsɔɔ maŋsɔ. Anɔkwale pɛ wɔtaoɔ yɛ Osu nɛɛ. Akɛ wɔnyiɛ anɔkwale sɛɛ koni wɔya wɔhiɛ. Mikɛ mɔ ko etsɔɔ maŋsɔ. Mi daa kɛ ti shi lɛ biɛ wɔji yɛ pɛ egbaa naa. Wɔji yɛ pɛ enaa ta. Hewɔ wɔji yɛ he wɔyɔɔ. Ona be ni eyɔɔ lɛ. Hewɔ kɛ nɔ ko, kusum ko feemɔ, ni abakɛɛ mi ni owo mitoi nɔ jogbaŋŋ, maba matsu abo ni atsu kusum lɛ. Shi moŋ ani nakai kusum lɛ ni obaatsu efee jalɛ gbɛ. Jalɛ kusum. No nɔ ni. Ni wulɔmɔ lɛ yaa ŋshɔ naa. Kɛ eshɛ nakai be mli, ni abato numɔ. Be mli, miyadamɔ shi ni mikɛ lɛ baakane naa he. Kɛ mikɛ lɛ kane naa he, mikɛ lɛ baaba. Kɛ mikɛ lɛ wo naa he mli pɛ, mikɛ lɛ baaba shia mli. Ni abaaju aha lɛ. Abɔ ni mashi ma wɔyei kɛ yei onukpai ni yɔɔ, ni abaaju aha lɛ. Afee kusum lɛ fɛɛ, agbɛnɛ kɛ aba maŋ mli, nyɛ, ejaakɛ mi ji tsofatsɛ. Mikɛ lɛ baaba. Kɛ akɛ lɛ baaba maŋ jaa nɔ, tsofa ni abaawo lɛ yɛ tsu mli, ni akɛ lɛ baafee fɛɛ, bɛ Agba baafee. Kɛ abaawo onukpa ko lɛ, awoɔ lɛ tsofa. Kɛ akɛ lɛ wo tsu mli, awoɔ lɛ tsofa kɛ nibii. Tsofa ni abaawo lɛ kɛ nibii fɛɛ, Agba ji mɔ ni baafee. Okɛɛ Agba fee nɛkɛ maji anibii fɛɛ. Kɛkɛ, nɔ fɛɛ kusum ni yɔɔ yɛ he fɛɛ Agba. Kɛkɛ lɛ eba maŋ jaa nɔ, ebaha maŋbii. Kɛkɛ lɛ eba, tsi ni akɛbaaka lɛ kita, Agba ji mɔ ni baahi. Ni ekɛbaawo mɔ ni baaka lɛ kita dɛŋ. Kɛji Agba hi ni ekɛwo edɛŋ ni aka lɛ kita eta, ebaahe mɔ dɛŋ, ni ekɛbaaha mɔ ni lɛ hu awo lɛ nɔ, ato lɛ nɛɛ, kɛ lɛ hu, eka mɔ kita. Wɔnuumɛi komɛi ni taflatsɛ wɔyɔɔ maŋ, wɔdiɔ wɔmusu sɛɛ waa. Ni wɔkɛfiteɔ nii. Wɔdiɔ wɔmusu sɛɛ, ni wɔkɛfiteɔ nii. Shi kɛji wɔdi wɔmusu sɛɛ, shi kɛ be nɔ Osu ejɔ. Ejaakɛ, migbɛ wɔkɛ jeŋ yaa, ni migbɛ wɔkɛ nibii yaa. Ona, migbɛ wɔkɛyaa. Shi wɔdi wɔmusu sɛɛ, wɔ Osu ejɔ ko ha ko wɔ. Brother, Dodowa sane lɛ, obaaye ŋkpai wɔhe. Koni tsɛmɛi diɛŋtsɛ, amɛfee sɛinɔtalɔi. Ni amɛha wɔ, amɛjie maŋtsɛ kpakpa ko aha wɔ. Ni wɔkɛ lɛ atsu nii. Last week, ni nɛɛ yara ko tee nɔ yɛ maŋ nɛɛ mli. Asɛɛ maŋ, kɛ oyɛ maŋ ajwa maŋ. Wɔyɛ maŋ, ajwa maŋ. Ni wɔdiɛŋtsɛmɛi, wɔdiɛŋtsɛmɛi ni. Wɔdiɛŋtsɛmɛi, amɛtsuɔ maŋsɔ ko. Shi kɛji okɛ amɛ yɔɔ, mibabua wɔdiɛŋtsɛmɛi anaa, kɛ amɛfee kpee. Mɔ ko, wɔtsɛ ko kwraa kɛkɛ, mɔ fɛɛ mɔ yɛ mli. Wɔtsɛmɛi fɛɛ, mɔ fɛɛ mɔ yɛ mli. Shi mɛi enyɔ too pɛ je kpee yɛ mli. Nakai mɛi enyɔ nɛɛ, mile, amɛ nɔ de wɔna amɛkɛje kpee yɛ mli. Wɔyɛ kpee yɛ mli shi ni wɔja shika aha amɛ. Ni amɛwie akɛ agbaŋ, amɛbi agbaŋ wɔya lo, ŋkɛɛ wɔya, nyɛ wɔya, ya la, mɔ mli yɛ ko bakɛɛ ni. Mɔ mli yɛ ko. Shi, wɔyɛ jɛmɛ, be ni mishɔ Kinkawe, atsɛɔ lɛ stadium lɛ hiɛ, ni ji shitɔ hiɛ, abɔ nɔ mɔ bo. Naa, no mli lɛ ni ba. Shi, Lante jɛ wɔ agbaŋ. Ni ji, Odartey Strong We shia mli, agbaŋ fɔŋ we. Ena mi de tsɛ mi de kɛ o, agbaŋ ba, ba, ba ni wɔtsu kusum. Ni abafee. Kusum lɛ ni, abadumɔ, dumɔ yi, idumɔ shi nɔ ni. Boys lɛ ba girigirigiri kɛ. Mɔ ko akata nɔ ko, mɔ ko akata nɔ ko, mɔ ko akata nɔ ko. Shi miitao ni boys lɛ ale, asafo boys lɛ nɛɛ ale akɛ agbaŋ, agbaŋ ni. Ni ŋkɛ amɛ teŋ mɔ ko bɛ maŋsɔ. Ŋkɛ mɔ ko efee maŋsɔ. Shi moŋ kɛji otsi shwɛ sɛɛ, ena wɔ. Kɛ okɛ shwɛ yɛ nɛɛ, mɔ fɔ, ena bo naa. Mikɛ mɔ ko bɛ. Shi moŋ, ofee maŋsɔ ni atsɔɔ yɛ Osu fɛɛ, ajie mi agbaŋ yɛ mli. Ejaakɛ mile nii damɔ, mile nii ta. Hewɔ kɛ maŋsɔ ni atsɔɔ yɛ Osu, ajie agbaŋ yɛ mli. No pɛ. Anɔ aahu, Alata boys lɛ komɛi kɛ, ni ji, ni nɛɛ oblahii ko. Amɛ, akɛ Kinkawe boys lɛ ko oblahii komɛi nɔ. Jeee sane, wɔtsɔ, mibi sane. Mibi sane ko lɛ. Nɔ ni, ni yadamɔ jɛi nɔ damɔ. Be ni ji efee mi ahuntoo, ni mitsɛ shi jɛmɛ. Akɛ oo, aje ŋshɔmɔ, wɔ mli shi ni jɛ ni ba shia. Bo ona, ɛhɛɛ. Shi, ona akɛ kwɛ kooloo gbo lɛ, ni adidɔŋ ha lɛ. Bei pii lɛ ni amɛfee nii ni amɛfee lɛ. Kɛ ŋkɛbawie, nuumo nɛɛ, oblahii pii ni amɛ, nuumo sane amɛbɛ mli kwraa. Ni ato nuumo yɛ mli jogbaŋŋ. Ŋkɛɛ Aboso mɛi. Aboso ni mɛi atsɛɔ lɛ Nini, atsɛɔ lɛ Nini, atsɛɔ lɛ Nini. Aboso, ni ji kusumtsɛ. Amɛ, wɔ, akadi wɔ, amɛji, amɛbii ni, wɔnyiɛ, amɛnyiɛ wɔnajiaŋ naa. Wɔnyiɛ amɛnajiaŋ naa, ni wɔ, amɛ, wɔkɛ nyiɛ, wɔkɛtsu kusum kɛ nibii lɛ. Aboso mɛi. Wɔkɛ nɔ fɛɛ nɔ afee nɔ, Aboso kɛɛ, ba, wɔfee nɛkɛ, afee nɛkɛ, aya biɛ wɔtee wɔfee. Wɔ Aboso mɛi. Shi kɛ aya Aboso sɛɛ, mɔ ko bɛ. Mɔ ko bɛ. Mɛi akɛ ya nyiɛ ni naa. Ni naa baawo mi agbaŋ, eya ni naa lɛ ni etsu kusum ko. Shi Aboso ji mɔ ni naa akɛ efeɔ kusum kɛ nibii kɛbɔle oshɔ. Yɛ nɛkɛ maŋtsɛmɛi asane kɛ nibii mli. Wɔ Aboso ji mɔ ni tsu maŋtsɛ, asafoatsɛ nɛɛ nii. Asafoatsɛ bɛ ni ato lɛ wɔkɛ lɛ tee tsu mli. Ni wɔkɛɛ lɛ akɛ, nuumo, oda. Shi anɔ mɔ ko aye. Ni ekɛɛ wɔ akɛ lɛ kpɔ saa wɔ jɛ ba lɛ aye jɛ gbo dani mɔ ko aye. Ona, ona afee ha lɛ egbo. Toiŋjɔlɛ kɛkɛ ni wɔkɛtaoɔ. Fofie ma shia ni. Shia ni akɛ gbonyo fɔ fofie, ma shia ni jije. Okɛji fofie jɛmɛ ni lɛ hu atsɛ lɛ, lɛ hu aha lɛ shika ni kɛkɛ, ewɔ yɛ enɛ fɛɛ. Enɛ ji be ni. Ni baba lɛ akɛ wɔbɔi kɛ nibii kɛ jɛmɔi komɛi baaje kpo. Wɔŋtsɛ, okɛ onyɛmi wɔŋtsɛ bɛ. Kɛ wɔyoo ji bo, okɛ onyɛmi wɔyoo bɛ. Okɛ lɛ fɛɛ bɛ. Ona okɛ lɛ bɛ. Ejaakɛ efimɔ ewa to wana. Efimɔ ewa to wana. Okɛ onyɛmi wɔŋtsɛ bɛ. Wɔkpa wɔdiɛŋtsɛmɛi fɛɛ fai akɛ, kɛji onyɛmi wɔŋtsɛ fee bo nɔ ko lɛ, wiemɔ ni okɛ lɛ baawie. Shi kaajɛ lɛ tsakatsaka. Ni ojɛ onyɛmi wɔŋtsɛ, ojɛ onyɛmi wɔŋtsɛ be ni sa. Ni ejɛ bo eko, bo kɛ ejɛ bo eko, baakɛɛ akɛ gbele abo nɔ, kaajɛ lɛ mɔ. No nɔ ŋtao makɛɛ wɔdiɛŋtsɛmɛi. Wɔdiɛŋtsɛmɛi, kɛ ŋkɛɛ minyɛ wo mli, amɛmiijako. Wɔŋtsɛmɛi ni amɛji amɛhe pɛ ji mɛi enyɔ ko pɛ. Onu shishi. Mɛi enyɔ ko pɛ ni amɛji amɛyɛ. Mɛi enyɔ ni amɛji amɛyɛ ji Kinkawe Dade kɛ Fojo Bakan. Amɛ pɛ amɛtsi amɛhe. Shi mɔ ko wɔŋtsɛ ko kwraa tsiko he dɔŋŋ. Wɔŋtsɛmɛi fɛɛ yɛ ekome. Miitao ni Ga Osu Tɛte kɛ Tɛte fɛɛ ni ale akɛ onukpai ajaaa amɛ. Kɛ asafonyo ji bo, jeee omaŋ onukpa. Shi kɛ otee omaŋ kroko nɔ, kɛ bulɛ ya omaŋ, mɔ ko maŋ onukpa. Ajaaa maŋ onukpa. Ekɛ maŋ onukpa kɛ sane ba, sane ba onɔ, ebaanyiɛ osɛɛ. Hewɔ ajaaa maŋ onukpa. Hewɔ miiŋɔ, miidamɔ asafobii fɛɛ, asafobii miidamɔ kɛjɛ Kinkawe aahu kɛbawo. Ni nti nti ba amɛnaa. Miidamɔ asafobii fɛɛ anaa. Miikpa nuumo fɛɛ nuumo afai, kɛ mɔ wa wɔyei fɛɛ afai akɛ amɛŋɔ kɛkɛ amɛbii lɛ. Amɛbii lɛ, amɛle ni amɛfee. Amɛŋɔ kɛkɛ amɛ. Wɔ fɛɛ wɔmiitao ekomefeemɔ. Ekomefeemɔ wɔtaoɔ. Hewɔ amɛha ni wɔfee ekome koni wɔya wɔhiɛ. Ekomefeemɔ, no nɔŋŋ ehia wɔ. Kɛ wɔfee ekome lɛ, nibii ni aŋmɛ wɔ fɛɛ, nibii ni government ekɔlɔ fɛɛ, wɔnine baashɛ wɔnii nɔ. Shi ni wɔgbɛ, wɔnyɛŋ wɔnine ashɛ wɔnii nɔ daa. Shi kɛ wɔyɛ ekomefeemɔ, wɔnine baashɛ wɔnɔ fɛɛ nɔ nɔ. Ejaakɛ kɛ mikɛ mihiɛ miiwo mli lɛ, ekotomɔ la. Amɛpiɔ, dada naa kɛha wɔjatsɛmɛi. Ni ji amɛ council lɛ kɛha wɔjatsɛmɛi. Kɛ otee he komɛi bianɛ bianɛ, kɛ otee Osu lɛ, ebɛ nakai. Ni wɔjatsɛmɛi yɛ taflatsɛ, yɛ tee kulu naa dani ebaana ni shika yɛ, ena nɔ ko yɛ. Ona, kɛ mɔ ni tsu nii lɛ, etsu nii, shi mɔ ni tsuuu nii lɛ, ni ja wɔnaa pɛ ta, yɛ tee kulu naa pɛ. Ni enaagba kɛ etsu maŋ nitsumɔ. Ni taflatsɛ, jeee ni afɔ lɛ ni eba, ekɛ wɔŋ ba. Shi ebamɔ weku wɔŋ. Weku wɔŋ kpo lɛ, weku wɔŋ kpa lɛ, shi abo. Enaagba ha wɔ. Enaagba waa. Kɛ amɛ taflatsɛ ni shɛ be ko ni ato nuumo lɛ hu eta. Ekɛ amɛ atra shi. Amɛkwɛɛɛ wɔyei lɛ sane dɔŋŋ. Shi kɛji esha, ayasha afi lɛ, ekɛ amɛ bɔ amɛsɛɛ nyɛmɔ. Oo, ni nɛkɛ, oo, ni nɛkɛ. Dabi. Kɛ be ni afee no ba daa gbɛkɛ naa, obaana ni osɔfo, obaakɛɛ lɛ akɛ, osɔfo nɛkɛ, osɔfo yɛ 1 cedi, obaashɛ wɔ, obaakɛɛ lɛ afee no. Nakai nɔ kɛɛmɔ wɔŋtsɛ nakai. Ekɛ omaŋ wɔŋtsɛ, omaŋ wɔŋtsɛ. No omaŋ wɔŋtsɛ. Edafo osɔfo lɛ nɔ yɛ. Onu shishi. Ejaakɛ lɛ etɔ shia ni ena. Sɛɛ nɔ ta nɔ. Omaŋ wɔŋtsɛ lɛ eju ha lɛ, lɛ efee kusum ha lɛ. Lɛ ekɛ afee fɔŋ nɛɛ shishi. Oja lɛ ojogbaŋŋ. Nɔ ni baaye kane wa lɛ. Kɛkɛ nyɛ, amɛkɛ amɛtra jɛmɛ pɛ, tsɛ kuya naa pɛ. Ekɛ amɛ shi. Ekɛ ja amɛ sane dɔŋŋ. Nakai nibii fɛɛ gba wɔnaa. Wɔmiiwie. Wɔmiigba wɔnaa, wɔmiiwie. Shi mɔ ko, eko jɛ eko eba. Nɔ ko, nɔ ko, nɔ ko jɛ eko eba. Yashɛ ŋmaadumɔ bei amli. Yashɛ ŋmaadumɔ bei amli. Kɛjɛ on the 6, abɔ shi ba. Ababɔ Osu, Osu baaba shi on the 6 May. Nɛkɛ on the 6 May aba shi nɛɛ. Atsɛ nɔ ko ni atsɛ wɔŋtsɛmɛi, atsɛ wɔ po, ni akɛɛ akɛ nɛkɛ aloo nɛkɛ. Ni be yɛ kɔna mli nɔ. Be yɛ kɔna mli nɔ, akɛ ko nɔ ko. Mɛni wɔ ataoɔ? Shi kɛji ekomefeemɔ yɛ maŋ, nɛkɛ baja nibii fɛɛ anaa. Be ni abaadu maŋ ya, be ni abaaya la, kɛ nibii ana fɛɛ naa. Ona, enaagba ha wɔ. Atsɛŋ nɛkɛ nibii nɛɛ kɛjɛ akutsei amli aahu, eko esha lɛ ta. Ona, atsɛŋ aahu, akɛ sha lɛ ta aahu. Sha lɛ ta, papa jɛ jɛmɛ, papa jɛ jɛmɛ. Mitsɛ ni fɔ mi jɛ lɛ ta. Wɔŋmɛɛ gbɛ. Ni baba nɔ. Ŋmɛɛ gbɛ kɔkɔkɔkɔ. Be ko ŋkɛɛ mɔ, ŋkɛɛ, miwie media akɛ, kɛ okɛ oba sɛɛ, oba okɛ osɛɛ baaya. Kɛ oba, obaafee nɔ fɔŋ kɛ osɛɛ baaya. Eshɛ be ko ni agbɛnɛ nakai maŋtsɛmɛi enyɔ eteke nibii nɛɛ ato wɔ. Esɛɛ baafo. Mana mɛni maŋbii ana ale akɛ agbaŋ ji mi. Ni mikɛ Lucifer tsuɔ nii. Ni eshwɛ ko hiɛ shi naa. Akɛ lɛ kɛkɛ eyɛ baa musu mli po baaje kɛba. Ɔle kɛkɛ eyɛ baa musu mli, mikɛ maŋ baa lɛ. Ni kɛji eyɛ baa musu mli, ejie nakai ekomefeemɔ kɛbaha mi. Shi nɔ ko yaa nɔ yɛ Osu ni sa akɛ wɔnyɛ akɛ nana mashi. Nɔ ko yaa nɔ yɛ Osu ni sa akɛ wɔkɛ nana mashi. Mɛni wɔtsɔɔ wɔbii lɛ ni baa? Wɔbii lɛ ni baa, mɛni wɔtsɔɔ amɛ? Wɔtsɔɔ wɔbii nɔ ko. Wɔtsɔɔ wɔbii mansɔ tsɔɔ. Okɛɛ amɛhiɛ afã nɔ, amɛmiitsɔ mansɔ. Amɛmiijɛ, amɛmiijɛ. Ebɛ fɔ. Blema, kɛji dade baafo shi lɛ, emuji. Ona nɔ ni ma ye. Akutsei ejwɛ fɛɛ fã aflaŋaa. Ni anyiɛ jogbaŋŋ, anyiɛ jogbaŋŋ. Ejaakɛ afee maŋ nii. Shi ŋmɛnɛ ekomefeemɔ hewɔ, ekomefeemɔ bɛ maŋ mli hewɔ, obɛ, ofee ba oo. Ni gbɔi ebɔ ye fe wɔ. Kɛ miikwɛ, kwɛmɔ La bii nɛɛ. Amɛkɛɛ amɛye amɛhe aahu kɛba. Aye aahu kɛba Obelesu ni aku Obelesu lɛ. Efee ashɛ La, Osu maŋ mli. Ni anyɛ aho Obelesu lɛ ni ashɛ hiɛ pɛ, ashɛ Osu maŋ mli. Mɛni wɔtaoɔ? Osu maŋbii, mɛni wɔtaoɔ? Osu maŋbii, nyɛhaa ni wɔfea ekome. Hɔmɔ ye wɔ tsɔ. Ni wɔfea ekome. Ni wɔya wɔhiɛ. Ejaakɛ wɔdiɔ musu sɛɛ. Nɔ ni esa ni wɔfeɔ. Maba, Osu maŋbii. Maba. Omabi, ekɛyaje biɛ, awo lɛ numɔ. Omabi biɛ nɔ, kɛyaje biɛ, kɛyawo lɛ numɔ. Nyɛmimɛi enyɔ, ekɛyawo lɛ mɛi fɛɛ numɔ. Mɛni life nɛ? Mɛni subaŋ nɛ? Kɛji blema be ni ashi La aha wɔ, nakai wɔyaa lɛ. Blema tsɔ mansɔ, mansɔ ka shi nakai blema. Shi be ni wɔyaa lɛ, afeee bɛ. Shi bianɛ mɔ yɛ wɔŋ de wɔŋ sɔsɔ. Ni wɔhe yɛ biɛ, wɔhe yɛ biɛ, wɔhe yɛ biɛ. Wɔkɛ wɔnii nyɔŋma fɛɛ ye nii. Ni kɛ wɔkɛ wɔnyɔŋma ye nii fɛɛ. Ni wɔnii nyɔŋma kɛ wɔkɛye nii fɛɛ, ebaa lɛ akɛ kooloi yeɔ ti. Kooloi yeɔ ti. Kɛ wɔkɛ wɔnii nyɔŋma ye, onii nyɔŋma ye nii. Kooloi yeɔ ti. Ejaakɛ fɛɛ gbɛ eshwieɔ. Akɛ gingin lɛ basabasa. Awɛ gbɛ eshwieɔ. Shi wɔfee ekome. Wɔfee ekome. Mikɛɛ fɔ, be ko anyiɛ nɔ ko yɛ radio station nɛɛ. S boss. Ni mikɛɛ fɔlɔi akɛ, amɛbɔ mɔdɛŋ ni amɛmɔ amɛbii amli hu kɛ nii jogbaŋŋ. Kɛji fɔlɔi amɔ amɛbii amli lɛ, mɛi akɛ fɔlɔ bi ko baaya gbɛ ni esaaa nɔ. Mɛi akɛ bi ko baaya ni ebaakɛɛ akɛ ebaajɛ numɔ ko. Otsɔɔ lɛ akɛ otsɔɔ lɛ nii kpakpa. Shi bo mami lɛ kɛ bo papa, otsɔ mansɔ. Otsɔ mɛni kpakpa tsɔɔ obi lɛ. Obi lɛ, be ni ojɛɔ onukpa lɛ, obi lɛ hu jɛɔ onukpa lɛ nakai. Shi nɔ ni ole akɛ gbele lɛ, kɛ eye ba, eleee bo gbekɛ, eleee onukpa hu. Kɛji ajɛ, ojɛ onukpa. Wɔmiikpa fai. Osu maŋbii, wɔmiiye wɔtsɔ. Maba. Ni wɔdi wɔmusu sɛɛ nakai. Wɔnumɔ lɛ, wɔkɛ wɔbii, wɔtsɔɔ wɔbii anii kpakpa. Ejaakɛ wɔyaa, wɔkɛɛ baawo naa ya. Kɛ amɛfee ja amɛ. Kɛ amɛfee ni kɛ amɛ nɛkɛ. Kɛ amɛfee nɛkɛ. Naa lɛ ole akɛ no ogba onyɛmi sɛɛ aha obi lɛ. Nakai nɔŋŋ lɛ mɔ ko baata shi ni ebaagba osɛɛ. Obi lɛ nɔ baadɔ lɛ, lɛ ebaagba onɔ aha bo. Ekolɛ opoto shishi baagba, taflatsɛ onu ntsɔ baashwie shi. Eyɛ naagba. Wɔtsɔɔ wɔbii lɛ gbɛ kpakpa ni amɛtsɔ nɔ. Ni wɔsɛɛ amɛkɛshwa amɛ. Ewɔ kɛji yoo bi bɛ hegbɛ ni, yoo bi yɛ hegbɛ ni eyɔɔ nii. Akɛ yoo bi lɛ wa de sane ya, nuu ni fɔ lɛ shia. Nuu ni fɔ enyɛ. Ona, nuu ni fɔ enyɛ. Wɔshia, miibo wɔshia onukpai fɛɛ kɔkɔ. Kɛji amɛkɛ mɔ ko ha ni ato mɔ numɔ, amɛ hu amɛbɔ mɔdɛŋ koni kɛji aba, ekoŋŋ ba ni ebaakɛɛ akɛ ebaato numɔ kroko lɛ, amɛkana, amɛkɛ no kɛ mansɔ lɛ fɛɛ ba ni. Shia komɛi ato numɔ enyɔ, shia komɛi ato numɔ ekpaa. Shia komɛi kwraa yɛ ni weku onukpa yɛ, mɛi enyɔnyɔ tɛtɛ tɛtɛ. Ejaakɛ mansɔ shia ni ajamɔ etɛ, ajamɔ enyɔnyɔ enyɔ. Fɛɛ kɛ fɛɛ ekomefeemɔ yɔɔ. Ni weku onukpa bo ji maŋ maŋtsɛ. Weku onukpa bo ji nuumo ni ayeɔ. Okɛ weku onukpa ji bo. Ni taflatsɛ, oto Nuumo, too ni akɛ bo fiteɔ he. Naa ni akɛ ofiteɔ he. Pɛ makɛɛ weku onukpai, amɛbɔ mɔdɛŋ ni amɛmɔ amɛ. Miikpa Osu maŋbii fɛɛ fai. Miikpa amɛ gbele fai. Miikpa amɛ wala fai. Ni amɛ fɛɛ amɛta shi jogbaŋŋ koni wɔjaje Osu lɛ. Ni Osu akwɛ ŋkpa ni ebu. Shi abifao bii lɛ ni ba etɔ amɛ. Obɛ nitsumɔ ko. Ni mɔ ko Osu bɔfɔmɔ bi miitsu. Wɔyɛ company babaoo yɛ Osu shikpɔŋ ji anɔ. Shi kɛ otee jɛi Osu fɔmɔ bi bɛ jɛi. Wɔnyɛ ni wɔmiifee buulu anii. Taflatsɛ. Shi kɛji wɔyɛ ekomefeemɔ, wɔyɛ gbɛ wɔkɛ lɛ ta yaa. Nɛkɛ maja ŋusu naa nɛɛ. Ni wɔkɛɔ amɛ akɛ, osumɔɔ company fɛɛ company ni yɔɔ Osu lɛ, mɔ fɛɛ mɔ ni yɔɔ mli, ohe Osu fɔmɔ bi awo jɛi. Ona, ohe maŋ mɔ ko awo jɛi. Shi nakai nɔ ko bɛ. Nakai nɔ ko bɛ. Wɔmiidi wɔmusu lɛ sɛɛ tsɔɔmɔ yɛ wɔbii lɛ hu. Ona, kɛ oshɛ Five Junction lɛ, eyɛ mɔbɔ. Obɛ kɛ bii lɛ kɛ wui lɛ fɛɛ amɛshi, mi po amɛshi toi. Ekɛ papili pii lɛ nɛkɛ ma nɔ. Shi kɛji nitsumɔ lɛ yɛ, ebaata shi ni efee nɛkɛ. Efee. Wɔmiikpa fai. Agbɛnɛ minaagbee wiemɔ ni mikɛtswaa sɛɛ kwraa, yei fɔ yei lɛ, yei fɔ yei lɛ, yei fɔ yei lɛ. Wɔmiikpa fai ni amɛya kotsa gbamɔ. Amɛya kotsa gbamɔ ni agba kotsa kɛ leebi. Kɛyashi jɔɔ leebi ekoŋŋ. Ni abatswa machine gbiŋgbiŋ ni eshi fufui, nɛkɛ ashi fufui, nɛkɛ atɔ naa kɛ nibii lɛ. Mɔ ko egbo mɔbɔ mɔbɔ musu shaa. Ni kulɛ that time, mɛi ni feɔ nakai nii, amɛbii lɛ, nyɛ ni amɛjuko amɛyi, ni amɛyeko nii. Shi etsɔ wɔ shika, akafee ni ma agbo ni yagbo naa. Oyata shi, bo ni oshiɔ shia, obi lɛ oha lɛ 5 cedi, oha lɛ 10 cedi. Aloo owo lɛ school gbɛ tee school ni eku esɛɛ eba. Oha ni lɛ eba ni naa bo, ebaanyɛ obɔ ta yara shi. Wɔmiikpa fai oo, koni amɛkwɛ nakai jɛmɛ jogbaŋŋ aha wɔ. Koni wɔbii lɛ, amɛfee gbɔmɛi wuji aha wɔ yɛ maŋ nɛɛ. Ni tswa, ni omanye jurɔ abla wɔ fɛɛ.